Деза шо гарга ха я гӀалгӀай, нохчий ши къам мехка даьккха Казахстане, Юкъерча Азе Ӏодига. Иззал ха зама яьнна яле, сина яь човнаш ерзанза тахан тӀехьа. Дагара немций фашисташца латташ тӀом болаш, цу тӀем тӀа турпале гӀулакхаш гойташ, вай дик-дикагӀа бола къонгаш болаш ха хиннай из. ЗӀамига а, воккха а къоаста ца веш, цу шийлача эшелонашка дӀачубаьхка, шоай бочача Даькъастане баьхаб маьрша баьха нах. БӀарчча къамашта боаца бехк Ӏобиллаб цу заман паччахьалкхен керте лаьттачар. Песен, как обычно, тхоай пхьерде, Дала кхелан, амма ногӀа доацаш. Тхоай доахан, тхоай долаш дола хӀама чуделла. Ӏодийша, да тхьайса дад тхо. Тхьайса дадаш. Иштта примерно са кӀайденна ха хилча хьалха, са тосаш латт тха. ДарагӀ хӀама етташ, сомадаьхар. А сомадаьхача, салтий ба, шишша саг ва. Каждом дворе. Ши сахьат ха я шоана. В течение 2 часов соберите всё, что вы хотите. Вас выселяют. Из ха ба тхога хьабаьккхар. Шо дӀа дезаш да мехкара, яхаш тхога. Хьай мо хьай из ха баьккхача, малагӀа настроени хилча, фу хьаэцаргья, фу хьадергда. Адам корзагӀдаьнна, шоаш фу дергда ца ховш. ДегӀа дегӀа хьайзар. ТӀаккха. Даьла, дӀасарун даьлча, дӀавудаш, хьавудаш. ТӀаккха доахан хьархийцар. Доахан гамашашта хьархийцар. ВаллахӀи, Даьла, из тха гамаш хьархийцаш, оаха кхоанара хьалараялача тха нанас. Хьалараяь, хьайза йоах, чу ма йоагӀар из. Ма бӀаргагӀа, ана ма хий хьабоахар цу гамаша. Елхаш. Доахан, хьогӀаш доахан дар. Ӏехаш жӀалеш дар. Делхаш адамаш дар. Деха ди дар. Доаллаш дохк дар. Тхо йолаш йола хӀама, тхоай вордашта тӀаетта, ши сахьат доаллаш, доахан говраш хьарахийца, коа юкъе дӀадитта, уж хьадахар тхо сельсовете. Тхо санна кхыбараш хьабаьхкар, хьабаьхкар. Хьалулдир. Аз наӀо сельсовет наӀарга. Делхаш бераш да. Тха наьнага аз яхар: «Нани, сел веннав со, чу гӀо вай, фу леладу?» Яхар аз тха наьнага. Сабар де дукха, гӀорда вай, сабар де. Хьеста, цхьацца йол-йол, хӀама хьатӀакху, хьатӀакхеле шел са дале тха, хӀама дале. Цу баьхача новкъа болхаш, Ӏаламате дукхабараш байнаб, ла хала долаш лазараш лаьцад, тӀадувха дӀайха барзкъа а, баа кхача а хьаэца аьттув баьнна бац наггахьа саг мара. Шелал, моцал лайнай цар. Хийла бараш из бала сагото лаца могаш, дегаш этташ, Даьла кхеле бирзаб. Кхелхар шоай мухӀалла дӀахьулве хьежаш хиннаб уж. Гучаваьлча дӀаара кхоссаш хиннав салташ. Хьалха а, тӀехьа а цхьаккха хана чухь адама ца дайна, ца хеза, унзара къиза сурт хиннад из. Машенаш хьатӀатеттар. ХьатӀатетта, с края хьадоладаь, машен тохаш деш, дӀакхувлар. Сипсо-ГӀалий кхийлар, Карабулаке кхийлар, Назране кхувлар. Иштта аьттув болаш моттиг где есть. Массанахьа моттигаш тхо Карабулаке дигар. Маьждигах халлаца цига даьхар тхо. Вошалта хьа ца кхоачаш. Чу дахийтац. Е арадаха тхо, араюкъе. ТӀаккха маьждигах хана машенаш хьатӀае. Вошалта хьакхаьча ястух цу ханалца, из дукха нах дӀакховлаш. ТӀаккха машен хьадалар, Карабулаке станце дӀадигар тхо. Цу бийсан са халлалца хьатӀакхийлар нах. Тхога аьлар, шо хӀанз даха дезаш да. Сибре выселять дезаш да шо. Я бийса, яхачул тӀехьа пхьера ламаз ха я, ха яр хац сона. Сигнал яьнна. Тутан. Цу поездо сигнал техар. ГӀурттан хьалхашка дӀатехар. Цу пульман вагона юхе латтай, буржуйка яр. ТӀаккха дӀакъатала хӀама еза цу чу. Къатала хӀама яр. Ӏобаьннача, маша Ӏоваьннача, даьхача катехе, даьхача дахар. Яга, нийслуш, цхьацца в основной, цу наькъа тӀа буран йолча хана, нокъа дац хьатӀекъа доацаш, вуттеш, карташ яр, нокъа Ӏовутташ латташ. Иштта дӀа вуттеш, цу наькъа. Уж карташ чувода йора. ТӀаккха юха еш, йижо йора. ТӀаккха салташа ца юхе, ца яхьа гӀерташ, топаш еттар, ладувгӀацар салташка, тӀаккха ца йоагаш, вакх ма чу. Цу поезда чу долхаш, йоча нескъал ма ярий, мацал ма ярий, цу буржуйка хьаяь хӀама, фу ергья цун? Хи кхоачам бац, е хӀама дац, хьае хӀама вӀаштӀехьаялац, тӀаккха кхераме дар цу тӀа хьае. Цу эшелоно гӀорт даьле катоал, цу чу мел дола хӀама воагӀаргда. Цу чу латташ бола яй, кад хьатӀагалта кхосс. ТӀаккха юха тӀехьашка тох, иштта кае катоал цо. Иштта цу юхе ваха воагӀа саг вац. ТӀаккха из соцаш кхоачаш метте сигнал тохар цо. Шоай кхоачаш метте кисаш юха вузаш. ТӀаккха из хӀама лоравора, спичка тӀера хьайоаккхар. ХьакӀалтӀаяккхаргйоацаш. Павлодаре хиннай из тхо хьакхаьчар. Павлодаре. ТӀаккха аьлар, бераш йистте станце дӀачубига аьлар. ТӀера Ӏодаьха. А мужчины вагон разгружают. Вагоны разгружают. Цу бийсан тхо бераш йисте хьадаьха, железнодорожный, цхьа йоккха зал яр. Шуьш дӀадигар. Цу чу бераш да, йисте ба. Цу бийсан сахьаллалца тха дай эшелон чу хьайоалаяьр. Цу новкъостий галеш хьалуттар, шамаш хьалуттар. Ӏояр хьайоалаяьр вагон. Шийлача, хийрача мехка Ӏокхаьчаб вай дай бетта гарга наькъа баха. Цига цхьаццанахьа дӀанийсбеннаб, белхаш а, кадаш а баьгӀа бац цӀаккха. Массадола хӀама Даьла кхелаца долга тешаш, къахьегаш, шоай дезала напагӀа доаккхаш, шоашка долча хӀаманца, лоалахошца дакъа деш, къам лорадеш баьхаб ДӀаьхача 13 шера. Ӏадала, дӀа кӀезига паёк ма лора. Из кӀезиг-кӀезига хӀама хулар. Я, тӀаккха цхьаццанахьа балхашка тха да плотник болх беш хилар. Еш болх, плотник болх. Тха дика аьттув бар. Колхозо дика хӀама лора тха даьна. Цунах цу, из ховш хилар. Даьхачун болх, еш болх хьабелхар. ТӀаккха из моргаш ешар царна. Вордаш ма машар, ворда ехаш, ворда тоайора, ворда чарх кегийла, ворда чарх тоайора тха дас. ТӀаккха цхьацца хӀама хьадора. ТӀаккха иштта тха даьца хӀама йирар бараш, иштта цхьацца хӀама, дӀа-хьа хӀама луш, дӀа-хьа гӀо-накъосталаш деш. ДӀанийсдалар тхо. ВагӀаш сона дагадохаш да, эггара дукха. Тхо хьакхаьчар, тхо дӀа-хьа кхийлаха, тхо дӀа-хьа дийхаха. Основное, тхо дӀанийсдаллалца. ТӀаккха цул тӀехьагӀа ДӀанийсденначул тӀехьагӀа цхьацца балхашта дӀа-хьа арадаьлар. Колхоза балхашта арадаьлар. ТӀаккха тха бераш цу хана Готаш араяьлар, Мангалаш арабаьлар, тхо балха дӀа-хьа доладелар, кӀезига ша чуделар, яхьам колхозо хьалора болх беча. Из долаш ша чудера. Со се цу Казахстане ваьв, Северный Казахстане ваьв со, Кустанайской области. ТӀаккха тхо цӀадоагӀача хана, вай ДегӀастанца цӀадоагӀача хана, Южный Казахстан яхача йӀайхагӀа йола моттиг яр, цигара даьхкад тхо цкъа. ТӀаккха сона дагадоагӀаш дола ха, малагӀа ха хургья из, 4 шу, 5 шу са даьнна ха хургья из, цӀадоагӀаш 7 шу даьнна вар со. Сона дагадоагӀаш йолча хана, цу моттигагӀа аз хувцаргйолаш, ДегӀасте ейзачул тӀехьагӀа, ДегӀасте ма динен мел долаш долча рузкъах дӀалургбича, цу моттигагӀа аз хувцаргйолаш моттиг йоацаш, иштта хозача хана нийсденнад са динен чу валар а, цига аз яьккха йолаш йола из ха. ТӀаккха бомби чуйибеш моттиг яр тхо тӀехьара Ӏеш хиннар. Цигара хӀанз а духьал латт сона канал имени Кирова яхаш дар, цох Ӏочудахка арикаш дар, вай санна бохабаь хьабайта таджикаш бар, са чӀоагӀа новкъост вар таджики кӀаьнк. Кхайта хьалуудар тхо бомби баккха. БоккхагӀа бола йижарий а, вежарий, даь-вежарий, берригаш а цу кхайта из бомби боаккхаш хулар. Ӏаламате чӀоагӀа хоза хӀама хетар. ТӀаккха цох баьккха-баьккхе цхьа Ӏажах каьхатилга юкъе беле, стане хьалдихье, из дӀачубеле, оаха. Тхона цхьацца конфет яле а, ириска, пряник, хӀама а луш, иштта нах паргӀатабаьнна ха яр из. ТӀаккха вай мел хала даьхкадий, мишта лийннадий, тхо иштта лелар, шо иштта паргӀата лел яхаш дола хӀама, хӀаьта вай даьша-наьнос дувца мишта дувцар тхона цу хана. Уж хӀанз цӀийлача хов сона, мел гӀоздаьнна хинна хургда цар, доалаш хинна хургда дегамаш, тхо хӀанз кӀезига паргӀато яьчул тӀехьагӀа хьакхелла долаш дола Дала шоай бераш иштта ловзаш, делаш бӀаргадайча. Воккха мел хала, школе дагӀача хана, цу хана из, бакъдар аьлча, вай Ӏодахийтар гӀулакх хӀама а иштта дувцаш дацар из, дукха кӀезига дӀатоӀадаь леладеш дар из. ХӀаьта а даьша-наноша хьадувца-дувцаш, воккха мел хул, воккха мел хул. Уж цар леладаь гӀулакхаш дукхагӀа, тӀаккха сай историк хилара а, сайна тахка чам хилара а, техка-техкаш дӀаийла еш, хьо воккха мел хул, я Рабби, Везан Даьла, яхаш, чӀоагӀа цецвувлаш, Везан Даьла, ма чӀоагӀа хало хиннай из, ма чӀоагӀа сагото хиннай из, ма чӀоагӀа бала хиннаб из. ТӀаккха дуӀаш дуӀа, цхьанна адама, цхьанна халкъа, цхьанна сага тӀа ма кхоачийла из хало яхаш. ТӀаккха из кхета а ду дика, из хӀана лайнай из хало? Вай даьша, шоай иман долаш, барт болаш, цхьоагӀо йолаш, денал долаш хинна Даьла лайнай. ТӀаккха хӀанз се хьехархо хинначул тӀехьагӀа, тӀаккха тӀехьарча шерашка хӀаьта история Ингушетии яхаш йола предмет Ӏомадеча хана, цу хана хинна долаш дола хӀамаш цхьацца дийна биса болаш болчар Ӏодаха, вай шераш Ӏодолхаш хинна хӀамаш дагадоагӀачарга, айса а хетта-хетта, яздаь дукха ма дий цох оалаш хӀама. ТӀаккха берашта урок йолча хана дӀахьалха доах, мероприятеш ма йой оаха вай Ӏодахийта де дувцаш. ТӀаккха массахана аз айса оалаш дар, са новкъосташа, хьехархоша яхар, масса де оаха яхар да, цу берашта из дӀахьалха доахача хана, цу деша бехке волчоа кхел Дала ше ергья. Вайна из де дага хӀана латт деза? Массахана делха-делхаш цу ден тӀехьа даьнна лелац вай. Вайна из хьадагадоха деза, цигача байначарна тӀера дуӀа дергдолаш. Цар, эрсий меттала аьлча, чтоб сохранить память о тех, хало лайнилга ховш. Шоашка кхаьча, тахан кхаьча долаш долча дикан хам бе ховргдолаш хьалкхувш йоагӀача тӀехьенна а, бала сагото йоацаш хьалкхийнача сона а ховргдолаш, иман дӀакхоачаргдолаш хам бе. хьатӀатетта. Шоаш доахкаш. А тхо цецдаьннад цу Солваза. Доахан деза Солваза ший яхар. Тхо цига мара бӀаргаяйна хӀама баций, шоаш дӀадеза, баки шоаш тӀадоахкаш. Говраш йоахкаш Солваза ший, шоаш доахкаш Солваза ший. ТӀаккха цу машенашта тӀадетта доладар, цу Солваза тӀадетта доладар тхо. Тхо цхьа Солваз ялар тхона. Цу цхьан Солваза тӀа тха мел бола гали да, диъ гали, пхи гали йолт. Тха мел йола портал я. Тхо пхи бер нана да цу Солваза тӀа. УрагӀ йолаелар-кх Солваз. Хьалдетта. ТӀаккха тхо мо кхыбараш иштта хьатӀабига. Дика тхо, сона хеташ, цхьа ши сахьат, кхо сахьат новкъа дигад тхо. Аз тхоаш мича волга дукха хац тхона. Отец гӀаш ва, тхо тӀехьа воагӀаш. Тхо Солвазашта детта, тха бераш, тха нана Солвазашта дӀадигад. ТӀаккха цхьаннахьа хьалкхаьчад тхо. ТӀаккха цхьаннахьа дӀакхаьчача, Ӏадовла тӀера цхьа землянка я-кх. Тхо мел дола бер Ӏодаьлар цу тӀера. Цу мел йола хӀама хьаяьккхай, тӀаккха цу чу тхо дӀадахад, цхьа землянка я-кх, цхьа пишка юкъе йоаллаш землянка. Тха хӀамаш дӀачухьай, цхьа вутик мо хӀама да, тха мел йола хӀама чу дӀачухьай. Цу вагон мел хиннар, сона хеташ, цу Солваза дӀакъовлаш, цу сагӀа дӀачу, пхи семья елар мо цун, тхо чу-чу дӀачу. Юртара юрт баха бокъо йоацаш, кодаме баха, унахочунга хьажа баха аьттув боацаш шераш хиннад хьалхардараш. Йоккхий судмаш еш хиннай хьагучаваьнначоа. ХӀаьта а из гӀулакх вай даьша кӀалдуташ хиннадац. Цудухьа вӀаштӀехьадаьннад цар гаргалонаш хийра ца ялийта, къаман мотт а, оамал йиц ца йолийташ цӀенагӀа кхетта. Воккхачар сий де деза, кегий барашка хьажа деза, из хьехараш дора. Воккхавар хьажа веза, хьагӀатта веза, нах кегий ба дий тхо, нагахь ма вӀашагӀмаш хет тхо, нагахь вӀашагӀкхийча, воккхавар чу веза, хьагӀатта веза. Бер хӀама бӀаргадайча, из ларде деза, хьаста деза, лоалахошка дӀасахьажа долхаш хила деза, вӀаший бутт хьожаш хила деза, яхаш. Укх каллачарца таздала деза, акхарца харцахьа ма хилалаш, харцахьа ма лелалаш. Тхо вайшар хьалу хьехараш да, тхо кегийча. ТӀаккха тхо из хьамар. ХӀанз вай республика йолаш, вӀашта иштта даха Ӏоховшаргда аьнна динеш дагадацар, вӀалла децлургдац. Тхо цӀадоагӀача хана, грузовой машен яр, из Студебеккер тӀехьа хайра сона. Хиннай из американцаша вайна из тӀом болча хана, гӀо-новкъостал лоаттадеш хинна машен. Цу машена тӀа я из тент тӀа доаллаш, кузов я цун, чу-чу да, нана, са, кхо йиша, уж хьалчубаьнна, тха цӀагӀа йолаш йола портал кам цу тӀа йолаш, со е са цхьа йиша сох йоккхагӀа йола, Лида яхаш я из цу хана. Цу хана цунна Ӏойодаш ши шу даьнна да, 15 шу даьнна я из, из йиша е со е кабинкаш даха, тӀаккха со ворхӀ шу даьнна ва. Лоаллаш вар кхыча къамах саг вар, эрсий вале ца. ТӀаккха укх са йишас Ӏойодаш хана ши шу даьнна мича хиннай, мара мича хиннай из: «Хьасан, Хьасан, — йоахар сога, — амин АллахӀ дуӀа де», — йоах со. ТӀаккха дуӀа фу дар аьлча, тхо станце дӀакхаччалца йолаш йолча хана цаӀ дар деш хиннар. Ва веза хинна вола Даьла, маьрша даькъасте нах дохалахь тхо. Ва веза Даьла, маьрша даькъасте. 15 шу даьнна мара яц. ТӀаккха со дӀа-хьа хьежаш, сайна цхьацца керда бӀаргадайна чаманца интерес йолаш, ворхӀ шу, вӀалла динеш даькъасте фу ца ховш волаш вола со, аз из ма динге, юха хьаозавий со, хьаэций, «Хьасан, амин ала», — оалар. ТӀаккха иштта даькъасте нах хьегаш яьккхар, цига мел яьккха йолаш йола ха. Цу йиӀига Ӏайода ши Данмарка мича хиннай из, хӀанз цар сел дукха Студебеккер йийцандаь, сона хетт из тхоай Студебеккер ца хилча санна, цхьа грузовой хинналга тахан санна дагадоагӀа, ворхӀ шу даьнна ва со. ТӀаккха хьадоагӀача хана из ши шу даьнна фу дагадоагӀаргда цунна ДегӀастанах. ХӀаьта а духхьал ший долх цӀий са ший мел дар укх ДегӀастанца латташ яр-кх из, Ӏодолхаш ши шу даьнна мара яц, хӀанз 15 шу даьнна. ВаллахӀи, сона еша ховргдоацаш йола цхьацца бусалба хӀама ешаш, дуӀа дайташ, Веза хинна вола Везан Даьла, ДегӀастанах маьрша тохалахь тхо, аьле, тӀаккха аз амин ала дезаш, из дӀахьош бола никъ дӀабихьар оаха. Иштта сатесса бар нах. Тхоай Даькъастенах кхы бӀаргакхетаргба мичаб тхо аьнна, уйла керта шийна яц царна цӀаккха. Ха йоацаш хӀама доацилга дика кхетадеш хиннаб уж. Харцо мел гаьна яьлча, бокъо гайна ганза котъяланза Ӏец, массадола хӀама ший метте дӀаотт. Шоаш цига мел бахача хана дог тийша болаш, воккхагӀвар, зӀамагӀвар Даьлагара вай мохк бехаш, Даькъастенах са доаллаш баьхаб. Мух даьннача комендатура мери, комендатура дӀаяьннай, цӀа долхаш хьакхайкадеш, цӀа даха мух да шоана. ЧӀоагӀа цу гӀулакха, кхы боккхагӀа деш ба доагӀа. ЦӀа баха кийчбала ма безий. ТӀаккха шоай долаш дола хӀама хьавӀашагӀдоаккха, дохкар дохка, дӀавӀашагӀде дезар дӀавӀашагӀде ма дезий. ТӀаккха доахан хӀамаш бий тха хьагулъе. ТӀаккха из доахан дехкар оаха, базар тӀакхувлаш. Из доахан дехкар. ТӀаккха цхьацца эца-эцаш, тӀайола хӀама ийцар, цхьацца хӀама ийцар, цхьа хӀама ийцар. ТӀаккха аз эшелонаш хьататтай, фу дехк аз, Сырдарья станци. Эшелонаш латташ цадага. Цига хьадаха деза аьнна. Машенаш хьанахьара тӀатувтташ, грузовой машенаш. Цу машенашта тӀадувтташ, тхо Сырдарья станци я. Цу станце хьакхийлар. Цигара, цу станце тхо эшелонаш чу де. Хьалъийцар эшелонаш. Полный эшелон хьалъийцалца, ди-бийса доаккхаш, цига латтар тхо. ТӀаккха цул тӀехьагӀа тхо шийра цу тӀа тӀакхайша даьнна, цул тӀехьагӀа цох долдар эшелоно жуллуш. Ала хӀама ца ховш санна, са паргӀата бар, цхьа беха боацаш, кӀалбиса боацаш, кӀалбен цхьа гӀийла боацаш, иштта цӀа баьхкар. Из фу яхача нигат, уйла, иштта дар наьха. ТӀаккха цига мел бахача хана, хӀанз тӀехьагӀа, хӀанз цхьацца Ӏобахийтачарга къамаьл дувцача хана, цох йиса, мишта аргда вай, цхьа Ӏаьдалцара яле а, кхыча къамашцара яле а, цхьа хьакъ а, во уйла а яц. Дикача хӀаман тӀа хьоахабу, Казахстан хьоахаю, узбекаш хьоахабу, бийца бала ца могаш, киргизаш, таджикаш, цига хинна болаш дола уж къамаш хьоаду. В 57-м году эггара впечатлительный, чӀоагӀа дег чу дужаш хинна хӀама дар тха юрта бахаш болча вай гаргарча наха патефон ийцаяр. Шоана зӀамагӀчарна дагайоагӀаргьяц из, хӀанз магнитофонаш уж ма йий, тӀаккха ӀотӀаеле пластинка, цхьа хӀама локхар цо локхаш. ТӀаккха Хамхоев Ахьмада локхаш хинна Лорса Лидаи, Димаев Ӏумари, Айдамиров Мареми. Цар иллеш, цар пластинка яр, мичара енаяр хац сона царна. Боккхий бараш белхар, тхо зӀамига дараш делхар. Тхона тхоаш сенах делха хацар, но уж сенах белхаб, хӀанз тхона хов. Иштта хӀама да тӀаккха, цудухьа дунен рузкъан духьа из дицдалийта йиш йолаш дац, диц, цӀаккха а, аз тхьовра ма аллара, из диц ца далийтар, чулоаттадар фуд, из да хьайна тахан Дала енна йолаш йола паргӀато я, цу паргӀатонна хьо ваккха гӀерташ, хьо Даьлагара вехаш, къахьийгача хьа дази нанази лайна йолаш йола хало йиц ца ялар да из. Вай даьша лелаяь халонаш йовза а хьожаш, Ӏилманца къахьегаш, тахан Дала еннача паргӀатонна хам беш дӀадаха деза вай. 1944-гӀча шера февраль бетта денош мо дола Ӏаьржа денош ма доагӀалда вай къамага а, цхьаккха къамага а. Шоай мехка хьогаш байнача вай даьшта, ноаношта Дала гешт долда, Дала къахетам болба, Дала Ӏалашбаьчарех болба уж.